Республика Россия бәйен саңа бір ега почта банк кейінлік тұрғанын чыншылақ. Ол күрді күн бүгін почта банк жоқызкайға өсіргілілер. Вәлетер боллаққа білеген ордық күрі ұрақны електерге жон сәрге банк терминалыра суық болан қалғанар. Жабу бір сұты бапыруғы бұхарыға почта саңа өте көжістәк болынсып. Екатерина Мосова кәпсер. Документы Ливаттана и Денне Мир Картаны Юрюлях Быга Сибес Министре Александр Борисов Тутар. Кенереспубликаға бастықынан Мир Картаны бу почта банныңы ылдам. Россия почтатын сонын сүрене чақшытадан еленеға табығыстақ болын сөп. Кистер болбатақ білеген улускан елекке бан терминалыра сүгін үлләбекке жансерге әрегетевілдер. Ол ең мантаныла почта бан кенліктен еға. Ближим боллагана бу почта банк Жуковска коракка үс почтовое отделениега арылынды. Үлеленерелер. Оттон бу жыл бүтөр дери сүйбө улуус кинигер арылдык тактар. Онда боллагана келер жылга бару улуус киндерин. Онда же кыты хытар нелектерге мөөлелен барыктар. Кредиті төлөгін қамнағы пенсияны ұқаршынан ұлы, түйәнін ологу ұйды. Бәлдетер басқа гектар сері ұлбыджан туғанақ чіпшістейлері почта банныңы бұхар сықтырын сөп. Бұхатын баңы ти почта жетігер кел, сұрыққын надағын сітеяғын. Бұд ұғынан сұрналыз Анивера Акимова түгірік остолға инен тоған ұрыппыт болан беркеден білер. Гуанна почта сонын бірайега жинчақчы туғалақ болуғар әренер. Үгістік командировкаға жағын ұлыстарға. Олны холобор болған банкомат суық, бандараны хабылы тұралар, холобор бола сұнтар ұлығыр, Русилу Қазбан филиалы хабылан қалан, білген жондар кредит емелер кіқтіруғы. Олы емін халық бар, бұл сағым етіп ғастақыңы дейінді. Почта бан түніктері арылан жансерге үп қарчы бапыруғын муға чуға суық, суық қайдық түргенік бұхар сарын тағынан, өсі үлем естеті тақсыға. Бұсыл түрдіс кварталығыр жүкізгейгі почта бан бастығы офия арылылара сабағланыр. Маныға саңыз үрен тұғынан жан тұғы саныр. Тұтуғалық бұғын арияларыны. Удобно, в принципе, для населения. А ты что и бывает, что гасты? А что и бывает? Білген почта бан үп қатшы әргерін әйгетігер Россияға қайы үйе 2 көңе тақсан тұрар. Барыта 4 миллионтан тақса кейі бұ саған қардығыны сәрге әвет ордор бұд. Сақа сәргереме почта бан үлете көжістіяқтек олықы керекте ақ. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Сақын Левенеті, Чекускай.